Горный лугар сылгах санал бирен тугар улус жалта торату болгомтан уграр. Антон быдел икке племенной хайстаны тарии бланга кирен турар. Михаил Мардовской кепсир. Улуска бастыга племенной хайства эпитнестях тарайынын Борис Контоев салаячи ласылгы хыттара ылсан эрэллэр. Мағарас нэхэлэ гиттэн 5 километр тэйтті сытар. Кылыс ген сирге Борис Степановичтах бұйыл шүштен тақсы беттен үшігей төрі қалары хэн үрэлэхэ хынжаллар. Бұйыл кыстыг жүй жигас тил болан хағыгыны жүй болан хылгы тұруға пака жүгэ. Оны бұйыл төрі бар болар чинчилэ хылгы күсе улақ. Это бирема колоннада, эдерхилга, ондана. А то айлга туахулган урвалла, это хилга турьякалеригер. Вот сейна хилгани итерге айлга та тутлуктах. Улахан улахан тонрулах туах капсирдах састерге но турьяк улакаян калячитах. Бир сирим бирженте ал туахтан айлга та тутлуктах тианым. А то вона тутлуктах тане. Кчемантан улахан хатавата боллар тен туруди бит. Эвес пар. Тохтан заказтан уларан эбес такаисты болар чаана жезондор эбес та болар олар билген көрөргүт курдук барта ылында ылбаркай болбат эдер сылгыхыт леонид тараса бир кыхката оттоохун сере болар тумара ден кодухата бастатан туран сылгыларын элбетелелеригер дуомна котуу бербет олонно колобур уонтан такка хылгыга бээге оттур хирбит бопрос тың бопрос олтурур гатанан эппеттеспет онун таханан колобур хылай ууга барар Оны дулға болан ер. Оны ұтары үлігі де қанады. Отты херекен әтерге, әтен әр бұтым күдік ұға барар, оны ол ұға барбатын тұғығар. Әлбақ тұғық ұны ұйтан ол жәрге, мәні атын херге баран отта бақыр. Бі херге тұрын оттыр. Білінгі тұрғынан, ұлысқы бары суға шүйбет өте әрі қағайысты ба. Бі әнтен тақсалы сылғылағынан ағылылар. Онтон болыға, ұлыс бақылыға Никитан тіреп, баға саната бұ сыпыраны лаппа әлбәті. Михаил Мардовской Михута, Егор Тимофеев, Сағат Телевизиясы, Горный.